Nupi phaba hanubi hariba warisi tahanjadringai ngarang hapkhiba chakniba amasung mirol ngangba saji hariba waridugi aroiba saruktu taminakhisi. Kazipana asum koyeng yenglaga lakpa matamda ningthaugi konumgum ningthijaraba atangba nung ngaktana saba achauba konumgum laba yum amakhak thengnarami. Madu uba matamda Kazipa matomta harauna hairami. Oh, masinidana. Aihaki mapu ibungogi oivada matik saba konung haibado. Asumna konungdugi thongal tamna changsilaklami. Aduga yamna hauna yum asibu kana leibagi haina hairami. Adubu kana amatana paukhom piraklamde. Kazipa hanjin kaubadagi ahal oirabi hanubi amakhakna yumdugi manungdagi khumlaklami. Ho kana oirabano kauribadubo. Kazipana komi. Iben, aini nahaki na sunupani. Aihaki sunupa oiragadi nahak mapamse Tadoklaga yamna thuna chalhoro. Maduna nangi amasung aigi afaba oigadoribani. Nahak na hek kuithana lairiba makai aikoi anigi khudongthiba hengadoribani. Iben, thongsi amuktadi hangdokpiyuba. Ai wafam kharadang tamjaramge tawbani. Aigi nungsiraba sakhangdraba sunupa aihakna thongse hangdoktribagi maramdi nahaki punsido awaba tahaningdabagini. Kazipana amuk khumlammi. Iben, madugi oiragadi karisu wabirugano. Ai sana sabu ngakthokjaba ngamni. Ai ibengi mafamda karigumba kharadang tamjage. Masidagidi hanubiduna sauraba thongjaudu tapna hangdoraklamni. Aduga Kazipabu yumdugi manungda changhallammi. Nungsiraba aihaki sakhangdraba sunupa nahakna aigi ifamda hanginglibadubu karino hairo. Iben, lamsida iben atana atai thawai panba jiba amata uba phangdribasibu karigino. Hanubidu sor sangna holi mathwai wana khumlammi. Sunupa aikhoigi lamse phatraba mahai haiba nupa amakhakna achauba makok taret panba lin amakhak olaga lamsibu mahaki makhut chalaga thamkhrabani. Ningthau angam athauksing thauna faraba kayamarumna mahakpu hatnaba honaki. Adubune mahaki mayokta leiruba mipum khudingmak mahakna tamthina loinamak hatokre. Aduga lemhauriba misam praja khudingmakna aina leiriba konungsigi kaisum sangda bondi oina loinamak fazilaga thamlibani. Masida sunatte sasan sagol thawai panba jiba khudingmak loinamak fazilibani. Aduga solaba ahal oiraba hanubi aibudi mahaki damak nungti numit khudingi sapu taret mahaki sana thaknaba sil langnaba thamlibani. Nungtigi numidang khudingi mahak laklibani. Aduga fazilaga thamliba misam praja singse masing thiraga thamlibani. Adugane masigi matungda aina sil langliba sana thaknaba singse saraga nongalamdaida amok chakhigadoribani. Iben, mahakpo maithiba pinanaba pambai kati amata leitabra. Sunupa, pambai budi karigi leitani. Mafamsida mahakpo hatnabagidamak kulai oigadoriba thangdo seksinna ibenda mahakna senahalaga thamlibani. Thangse masi pairaga mahaki mamangda leplaga mayoknaba ngamgadaba mi amata leitabadagi upai leita wana khanglibani. Iben, waruragano. Haujikti ai lakle. Aina mahakpu mayoknagani. Kazipagi asigumba wasida ahal oiraba hanubidu Kazipada munna yengi aduga hairammi. Nungsiraba sunupa nahakse asamba sajinati haibase ibena khangi. Adubune mahakti asuki matik sawido asuki matik mahi hai. Mahakna mafamsida lakpa matamda akanba nungsitki sahum loinaribani. Aduga nahakti piklaba saji amani. Nahakna matau karamna mahakpu mayok nagadoribano. Sunupa
nahak mafamse thadok chalhoro. Asumna haiduna Kajipa bu themlammi adubu Kajipa na amuk hairammi. Iben, apikpa saji aina akanba achauba mahakpu hatpa ngamloi haiba leite. Aibu thajabiyu. Kajipa na haiman baduda hanubi adusu yare aduga seksina thamliba makok taret panba lindubu hatnanaba thangdo Kajipa da amuk sinarammi. Makhoina asumna tauringai sida akanba nungsit ki sahumga loinana Lindu laklammi. Masidagidi Kajipa thangdu mayana siklaga khonglei thuna konungdu da leiriba ka amada jansilaga thongdu gi marumda lumlaga leikhre. Lindu konungdu tana jangsilaklammi. Hanubiduna mahakidamak sillangliba singdu sana thaknaba singdu loinamak sarammi. Aduga hanubiduda linduna koilei leiraga yenglammi aduga hanglaklammi. Iben, karino ngasidi hanaga manadaba anauba manam amakak namniba sibo. Hanubidu yamna pakhatli masadu ithak thakatlaga khumlaklammi. Athauba karisu leite. Ai hakse haksangsi nungaitabadagi isa sengdoktaba kuibadagi namlakpa manam oiriniye. Ha, Iben, masi nahaki manam dinatte. Atopa jiba amagi manamni. Asumna hairaga konungdugi ka khudingmak sanglaga kanabu leiribano haiduna linduna koithi thiba hauraklammi. Kajipana lumlaga leiriba thongjindu yoksilakpa matamda linduna mahaki ahanba makoktu hek thingjilammi. Kajipana khonglei thuna makokto mahakna sikliba thangdugi matengna kaklammi. Asumna yamna thunamak lindugi makok taretmak mathang thongduda hek thingjilakpa matamda Kajipana kaklaga lindu hatokle. Masida waraduna Kajipadu mayana sikliba thangdo leimaida thadarami. Masigi matungda mahak adumak wanthakre. Hanubiduna kaplaga jansilaklammi. Ising khare Kajipada khikpadagi Kajipadu gyan laklammi. Kajipana gyan lakpa matamda Hanubidu kaplaga leirammi. Aduga mahaki seba tauraga leirambaduda hairammi. Iben, toklo. Haujikti kaplagano. Awaba pumnamak koklabani. Aduna kappagi mahutta konungsigi akoibada chatlaga aibu yanghanbiyu. Aduga phazilaga thamliba khonsingsigi miyamse sa sansingse thadoklurasi. Masigi matungda harauraba miyamna sajidubu makhoigi ningthau oinanaba haijarami. Adubu Kajipanadi mahaki mahutta mahaki mapu ibungobu oina mafamsigi ningthau oina hapiyu haijabadagi miyamna sumahaki aningbadu yabirammi. Asumna Kajipa mafamsida numit humni leiraba matungda marini suba numitta Sultan Dharagi manakta amuk chatlammi. Ningthau amasung Sultan Dhara Kajipa lakpaduda aduki matik haraurammi. Aduga mahakpu taramna oklammi. Aduga Kajipana hemdando onsilaga hairammi. Mapu ibungo, haujikti mafamse thadoklasi. Iningthaugi lamduda chatpagi matam oire. Masidagidi ningthau aduna manai sing tharaga sem sahlaba matungda ningthau masamak yauna lakminarami. Kajipana asum lamjinglaga mamangda Kajipana thengnarakhiba mahaki mapubu ningthau ohenbinaba haijaramba lamdu tana puraklammi. Kajipa lakpa uba matamda mafamdugi miyamna makhoibu taramna oklammi. Ningthauduna phajakraba lamdu hek uruba matamda Sultan Dharasi asuki matik inakaira khunba ningthau amani haina khankhre. Masidagidi Sultan Dharada mahaki masanupido sinaramlaba matung mafamdu thadoklaga chatkhre. Asumna Sultan Dharasu ningthau masanupiga loinena mafamduda ningthau oina matam kharadi nunga yaifana palammi. Mahakna khanghaudana asumna nungairakpasida mahakidamak wajaraklaba mahakpu asumna ohenbirakliba Kajipabudi tasengna ningsingludre mahakpu thoksakhidre. Masidagidi nongma sajiduna hanubiduda hairammi. Iben, aigi mapu ibungo sibu ngagtaba ngamde. Aina mahakidamak asuki matik wana hotnakhre. Aina mangonda lamdam asibusu sinare. Adubu mahakna nongmata nahakna matau karamna lamdam sibu phanglakibano haibasu hanglakte. Mahakidamak ningthaugi masanupibusu aina sinare. Adubu matau karamna nahakna masi pumnamaksi
तौरीबनो हाइबना सिंगबसिंगसु हंगदे अहाकी मपु इबुंगोसे अहाकी दमक कयामुक यामना खलिबगे हाइबदो सांगेंग अमदी तौबा तारे मथंगी अयुक्ता काजिपा हनुबीदुबु यामना कन्ना कन्ना लाउरगा कौरम्मी हनुबी अदुसु काजिपाना कौरकपदुदा काजिपागी मनाक तमना यामना फिंगना चंसिलक्लम्मी मतमदुदा हनुबीदुना उरम्मी काजिपादु लैमाइदा तारगा यामना वाना चैना खांगलगा लेरम्मी मदुदा हनुबीदुना चंसिलक्लगा काजिपाबु कोन्खत पिरम्मी अदुगा हाइरम्मी सुनुपा नहाकपु करी तौरबगे इबेना कौरिबसिबु तादब्रो काजिपादु यामना वाना खुमलम्मी इबेन अहाकी सा पुम्नमक्से नारे नहाकना अैगी मपु इबुंगोदा अहाक यामना वाना लेहौरे हाइबसे अमुक्तंग तंबियुबा मसिदगिदी हनुबीदु यामना थुनमक सुल्तान धरागी मनाक्ता चलक्लम्मी अदुगा हाइरम्मी इनिंखौ नहाकी नुंसिरबा काजिपादो लैमाइदा यामना वाना ओन थोइना अवाचैना खांगलगा लेहौरे हेमदान थवा इसा सादना खुमलक्लम्मी इहे मदुदा अइबु करी तौ हारिबनो अखोइना चाखिबगी लेमहौरिबा गेहू मकुमसिंगदो खरा खोमजिलगा थोंलगा पिजरु हेमदानगी वादुदा महाकी नुपीना खुमलक्लम्मी ए करीनो हाइबिरिबदुबो नहाकना नहाकी नुंसिरबा सजिदुबु हुई हौदोंना फावबा फना यामना लामलगसु साव हाइबा याररोइदबा गेहू मकुमदुबु खोमजिलगा थोंलगा पिजौ हारिबसिबु नहाकना तौरिबसे यामना लाले मसीदा अमुक सुल्तान धराना महाकी नुपीदा ओनसिलगा हाइरम्मी हाय नुपी नहाकपु गाउरब्रो करिसु लैतबा सेलेक अहुम खक्तमक पीबा सजी असिगिदमक ममल यामलबा चाननबा सिल लांगलगा पिजगदबा नत्ते महाकी नुपीना अमुक खुमलक्लम्मी सजीसे इसम संबा सजीदी नत्यदना महाक्सी नहाकी अमत्ता ngairaba ख्वाइदगी अतांगबा मनीगुंबने नुपी नहाक वा यामना खुमगनु अइना हाइबा अदु खक्तमक तौ असुमना सुल्तान धराना महाकी नुपीदा चै थांगलम्मी अदुगा हनुबीदुदा अमुक ओनसिलगा हाइरम्मी नहाकसु थोख्रो अइना हाइबा अदु खक्तमक तौ हनुबीदु मथ्वाइ नुंगाइतना कपला कपलागा काजिपागी मनाक्ता अमुक चंसिलक्लम्मी अदुगा सुल्तान धराना हाइरक्लिबा वहाई खुदिंगमक लोइनमक तमलम्मी काजिपाना अमुक हाइरम्मी इबेन अहाकी मपुना मधुमक हाइबिरक्प्रा मधुमक हाइरक्पा तारगदि नहाक अमुक्तंगा चपिरुसो अई यामना कन्ना नहौरे गेहू मकुमना सेमलिबा चानबा सिंगदो मधु फावबा चाबा ngamhौद्रे हाइना तबिरुसो हनुबीदुना काजिपाना हाइरिबा अदुमक तौरम्मी मधुदसु सुल्तान धराना अमुक हनुबीदुदा चैरगा हाइरम्मी यारे थोख्रो हनुबी मसिगी मरमदा अइंगोंदा मखा ताना हाइरकनु काजिपाना मखा ताना अइंगोंदा पाउ तमनुसु हाइरक्लबदी चटकदबा नंगी नखोंदो टेक्ले हायु अदुगा महाकना मखा ताना वा हाइरक्लबदी तागदबा नंगी नखोंदो पंगले हायु अदुगा महाकना नारिबसे येंगलगा लैबा ngamlibra hanglaklabadi nahaki namitto tangle haina khumu सुल्तान धरागी असिगुंबा पाउकुमसिदा महाकी नुपीदु काजिपागी दमक खनबदा ममित्तगी मपी ताना कपलम्मी मधु उबा मतमदा हनुबीदुना महाकपु थेमजिनबिरम्मी अदुगा हनुबीदो काजिपागी मनाक्ता चटख्रे सुल्तान धराना महाकी नुपीदा हाइरम्मी नुपी करिगिनो नहाकना सेलेक अहुम खक्तमक पीबा सजी असिगिदमक नमित्तगी नपी ताबा मखै कपलिबदी महाकी नुपीना खुम्मी नहाकना काजिपागी मफमदा उलिबा मोंगसे यामना लाले नहाकना महाकपु अमुक्तंगदी चटलगा यंगबिरुबदी याबनी अदुबु अइना काजिपागी दमक तौबियो हाइजबा खुदिंगमकपुसु नहाकना ताबीदे नहाकी थमोइदुबु मिनुंगसी मसेत अमत्ता याउद्रबरो सुल्तान धराना अमुक साउना खुमलक्लम्मी करी नहाकना करी ओइदना अइगी इथक्ता अदुमना हारिबा महाकी नुपीना अमुक हाइरम्मी मतै मनाउ हाइबसिदी नुपादुगी असोइबदो नुपीदुना सेमदोकपिगदबनी अदुगा नुपीदुना सोइरक्लगदी मागी नुपादुना सेमदोकपिगदबनी मतम अदु खक्तदा नुंगाइना हिंगमिनबा पुंसी अमा हाइबदो ओइगदौरिबनी यारे नुपी लेपो नहाकना ngangliba वादो कनादनो हाइबदु निक्सिंगो
ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ, ꯏꯄꯥꯁꯨ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯤꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯁꯖꯤ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯣꯛ ꯁꯥꯍꯟꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯥꯕ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯖꯤꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯀꯥꯖꯤꯄꯥꯗꯣ ꯃꯌꯥꯗꯒꯤ ꯏ ꯑꯣꯔꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯥꯖꯤꯄꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯈꯠꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯞꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯑꯣ ꯏꯁꯨꯅꯨꯄꯥ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯇꯧꯕꯤꯈꯤꯕ ꯋꯥꯕꯤꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯁꯥꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯂꯔꯦꯗꯣ." ꯀꯥꯖꯤꯄꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯕꯦꯟ, ꯑꯩ ꯁꯤꯒꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯁꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯔꯦ꯫ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯁꯤꯒꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯇꯝꯕꯤꯔꯨꯆꯣ." ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯀꯥꯖꯤꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯨꯜꯇꯥꯟ ꯙꯔꯥꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯨꯜꯇꯥꯟ ꯙꯔꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯗ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯟꯅ "ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯣꯛ ꯁꯥꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯨ" ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ, 100ꯔꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯁꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯀꯥꯖꯤꯄꯥꯅ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦ? ꯃꯍꯥꯛꯅꯅꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯈꯤꯕ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯟꯕꯤꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯀꯥꯖꯤꯄꯥꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯛꯇꯅꯗꯤ ꯃꯤꯔꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯨꯆꯨꯑꯣ." ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯨꯜꯇꯥꯟ ꯙꯔꯥꯅꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯤꯗꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯆꯩ ꯊꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯨꯜꯇꯥꯟ ꯙꯔꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯈꯪꯍꯟꯗ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯥꯔꯒ ꯀꯥꯖꯤꯄꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯐꯕ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯣꯟꯕ ꯐꯤ ꯈꯔ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯥꯖꯤꯄꯥꯗꯤ ꯁꯤꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯂꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯀꯥꯖꯤꯄꯥ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯥꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯥꯖꯤꯄꯥꯕꯨ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯨꯜꯇꯥꯟ ꯙꯔꯥꯅ "ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯁꯦꯜꯌꯦꯛ 3 ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯄꯤꯕ ꯁꯖꯤꯠꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ" ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯀꯞꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯨꯜꯇꯥꯟ ꯙꯔꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯍꯥꯏ, ꯁꯖꯤꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯂꯪꯊꯣꯛꯂꯨꯆꯣ." ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯈꯥꯝꯂꯒ ꯁꯖꯤꯠꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯐꯨꯝꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯁꯖꯤꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯁꯨꯜꯇꯥꯟ ꯙꯔꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯆꯤꯊꯤ ꯏꯔꯒ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯜꯁꯤꯡ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯖꯤꯄꯥ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯖꯤꯄꯥꯕꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯨꯟꯒꯠꯂꯒ ꯄꯨꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯥꯔꯒ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯁꯨꯜꯇꯥꯟ ꯙꯔꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯜꯇꯥꯟ ꯙꯔꯥꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯎꯐꯨꯜ ꯋꯥꯏꯐꯨꯜ ꯃꯔꯛꯇ ꯍꯣꯠꯂꯒ ꯒꯦꯍꯨ ꯊꯤꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯪ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯪꯂꯤꯕ ꯃꯪꯗꯨ ꯃꯪꯐꯥꯎꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯨꯜꯇꯥꯟ ꯙꯔꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯜꯇꯥꯟ ꯙꯔꯥꯕꯨꯗꯤ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕ ꯍꯦꯝꯗꯥꯟ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯔꯛꯇ ꯒꯦꯍꯨ ꯊꯤꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯦꯝꯗꯥꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ? ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯊꯅꯝꯂꯤꯕꯅꯣ?" ꯍꯦꯝꯗꯥꯟꯕꯨ ꯎꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯍꯦꯝꯗꯥꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ "ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯁꯤ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯝꯗꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯑꯃꯣꯠꯄ ꯃꯔꯛꯇ ꯍꯣꯠꯂꯒ ꯒꯦꯍꯨ ꯊꯤꯔꯒ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯐꯨꯡꯒꯥꯋꯥꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯥꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯔꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯨꯛꯄ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ
kintaraba yamna liraba kanasu changnadraba konung amakak leirammi. Konungduda mahay yamna haibi yengbada akibaki masak oirabi fattabi hanubi amakak leirammi. Hanubidu mahay yamna haibana mana oningba saklon onba ngammi. Mahaksi ayuk nungthilgi matamda kwaki saklon laurammi. Aduga koipai pairaga mahaki umangduda sanaraga lei. Karigumba hanubiduna mi taba khungangsingda koiraga chatninglabadi haudong amakak olaga koina chatlammi. Adubu ahingi matamdadi mahaksi masagi ahal oirabi hanubidugi saktamda amuk hanjilaga mallaba konungduda leirammi. Hanubi aduna mahaki konunggi manakta nakna lakpa mi amata leamna hek tharamde. Naha oiba nupa oiragana konunggi manakta amuk hanna lakchararoi haina hairiba phawba mahakna tamthina otpa naiba taurammi. Aduga masak phajabi nupi oiragadi khoining hairiba usekto olhalaga ponda phajilaga mahaki konungda yalaga thammi. Aduga isai sagalaga thamlammi. Mahaki asigumba pon satret yalaga thammi. Hanubi aduna leiriba umangduga irap lapnadana khungang amakaksu leirammi. Khungangduda Zorinda kauba masak matau yamna phajarabi nupi amasu leirammi. Zorinda mahaki khungangdudagi Zorindel kauba yaw senba nupa amaga asuki matik nungsinarami. Makoy anigi luhongbagi matamsu haina singaduna nagsilaklammi. Nong maginumit ni Zorinda amasung Zorindel mahay haibi hanubiduna lairiba umangduda koiba laklammi. Wari sanaraga asum lakpa matamda Zorinda na asum na hairami. Umangsigi mayayda layba konungdugi manaktadi nakna changgumsi. Zorindel na amok hairami. Madugi manaktadi changgumsi. Aikhoy awaba tabasu yariba zani. Asum na ngaihak wari sanaraga lakpa matamda umangdugi manungda pana yamna changsilaklammi. Zorindel na hairaklammi. Ihe, aikhoy nidi wari saraga lakpasida pana yamna changsilaklaba male. Sidagi hena changlagumsi. Ada uriba upabi sigi makhongda ngaihak phamlasi. Makoy ani ududa phaminaraga numitna taramdagi phajaraba saktamdu yenglaga makoygi awa nungai wari kayamarum saraga leirammi. Tanjaduda Zorindelna onthorokpa matamdadi mongsong amagi nakalda lairiba konungdugi sekpaldo uraklammi. Zorinda amasung Zorindel yamna thuna mafamdudagi chatnaba hotnarammi. Tanjasida kadomdagino khanghodana hanubidu kwak olaga pasilaklammi. Mahaki mahay sijinaraga khudak aduda Zorindabu khoining kaubu usekto olhalammi. Aduga ponda hapsilammi. Zorindelna mahaki nungsijarabi Zorindabu kananaba hotnavada hanubi aduna mahaki mahay sijinaraga Zorindelbu lengba otpa ngamdanaba nunggi asaba murti amagom olhalaga thamlammi. Zorindabu na pharaga pukre. Zorindelsu upay leita mamitagi mapitana adumak kaplaga lehaurammi. Ngaihak lebagadi hanubidu amuk halaklammi. Aduga Zorindelda otpa naiba tauraklammi. Konungsigi manakta amuk hanna laktanabasu hairammi. Upay leitaba Zorindel hanubiduda mahaki nungsijarabi Zorindabu amukta thadokpiyo haina haijarammi. Wahaiduda hanubidu hena saurammi. Aduga Zorindelbu amukka hena awaba maongda ot naiba hauraklammi. Upay leitaba Zorindel mahak lankre ay umangsida amuk hanna lakchararoi haina hairammi. Wahaidu tarubada hanubiduna Zorindelbu thadoklammi. Upay leitaba Zorindelsu mahak kalakminakiba mahaki Zorinda yaudana mayumda amuk halaroi haina mabukningda chap yungna khankre. Maramasina mahakna magi khungangda hanbagi mahut atopa khungang amada oina chatlammi. Aduga yaw selaga mahaki nupibu amuktangdi soidana kangani haibagi asaga loinana matam khara adumak leirammi. Asumna matam khara haukre. Masigi matungda mahakna nongma yaw selingai matamda wamanbadagi ukhong amagi makhada phamlaga ngaihak potharambadagi adumak tumthakhirammi. Mahaki awabadu uruba matamda umangi lairembi aduna mahaki mamangda laklammi aduga hairammi.
He nupa masa, nahaki nungsijarabi Zorindabu kanba pamlagadi. Nangna lairiba mafamdudagi awang pangna satlu. Mafamduda asawbasing anigi hek mayay magtada asawba u pambi amakag hauramgani. Udugi makhongdo, laibakto khara tawtharaga thang amakag lairamgani. Thangdugi matengna hanubidu halaga nangi nungsijarabi Zorindabu kanba ngamni. Asomna hairamlaga lairembidu adumak mangkhre. Zorindel mikap khangthok thoraklammi. Mahaki nungsijarabi Zorindabu kanba pambadagi mamangda hairamliba adumak tawrage haina khankhre. Maram aduna mahak khungangdu thadoklamlaga lairembiduna hairamliba mafamdu tana chatpa hauraklammi. Asum lepa leita asum lakpana singdugi manak yoksilaklammi. Mamangda hairambadumak asumba oiramle. Sing anidugi mayaida asauba u amakhak hauraga leirammi. Mahak banthaba tawda changsilammi. Aduga udugi makhongdu tawba haurammi. Asum tawrakpa matamda thangdo thengnarammi. Thangdu laukhatlammi. Aduga hanubina leiriba umangdu tana laklammi. Asomdana hanubiduna haudong olaga anakpa khungang amada satlingai matamda Zorindel konungduda changlaklammi. Mahakna Zorindabu koithi thirakpa matamda ka amada chap manaba pon kayamarumda chap manaba khoining kayamarum leiba thengnarammi. Madu uba matamda mahaki Zorindasi karambano haiba khanpham khangdre. Tanjasida hanubidusu konungda amuk halaklammi. Hanubiduna changlakpa matamda Zorindel leirambaduda hanubidu saubana mai haukhre. Akiba phanglaba saktamga loinana Zorindelbu hanabagidamak pasilaklammi. Matamduda Zorindelna yamna thuna mahaki thangdu satoklammi. Maduda hanubidu chap leplammi. Aduga Zorindana onba usik hapliba pondu pairaga yamna kanna chenkhinaba honarammi. Zorindel khonglei thuna chenselaklammi. Thang aduna hanubigi makoktu kaklaga hatlammi. Hanubidu hek sikhibadagi usik olaga leiramba nupi khudingmak hanagumna masa-masagi asingba saktamda loinamak olaklammi. Asumna Zorindelna mahaki nungsijarabi Zorinda khaktanatana atay nupi kayamarumgi pusisu kanba ngamki. Makoy anisu makoygi hanagi khungangduda amuk halaklammi. Thokiba wari pumnamak mayamda liraba matungda mayamnasu makoybu thagatpaga loinana makoy anibu miyam mamangda sauna lohonglammi. Masigi matungda makoy nungayay pana panki.